He wāhi kī i te tangata te wāhi puke oneone o Te Paki, he wāhi kei te tonga o Te Reinga, pātata ki te Oneroa ā-Tōhe. He rori te awa o raro o Te Paki, nō reira ka mate ngā uri o Ngāti Kuri te whakahaere i ngā waka i te mea ka mōrearea rawa mō te hunga tāngata, ā, i haere ake a Hārata Brown ki te tūtaki ki ēnei uri o Ngāti Kuri. He tikanga tuku iho te tautiaki i ēnei whenua. So it's real hearty to me the whenua. Yeah, close to where my dad was born, my nanny used to pick the lupins off the sand dunes here. He uri whakaheke nā Pohotiare Ngāti Kuri e tiaki nei te hunga ka takahi i te ara ki Te Paki. Protecting and watching everybody's um keeping them safe and not hurt. Tā te mea, koinei te mahi a te tāngata ina tae mai ki Te Paki. It was fun, it was good, it was a, it was fast. So it's just stopping vehicles coming through here while the boarders will come down and definitely on a wet day they will fly right through the cones and onto the grass there. So keeping this whole place safe from the boarders actually coming down under a vehicle. Kua 2 tau ngā uri o Ngāti Kuri e whakataiepangia ana tēnei wāhi tā te mea i raru tētahi tūruhi i a ia e reti ana i te hiwi onepū kei muri mai i ahau. This is only a little part of mahi here is looking after the the buses when they come in and making sure that no one's putting driving around on the sand dunes and Mainly around the health and safety of all our manuhiri. Ā, tae mai ana mā raro, mā runga taraka, mā runga pahikara, mā runga pahi hoki. The kaitiaki role is manaaki our, manaaki our manuhiri. Make it safe. Make it safe, yeah. Ā, mea nei nā te karanga a te hau kāinga. Be safe, be safe on our stream. It's not just a road, it means a lot to us this stream. It's, yeah, we're all whānau, we look after each other. Oh, please pick up your, your rāpihi, your rubbish, please. It just makes a mess of our, our rohe. E tāwharau ai te tini o te tāngata ka ū mai ki roto i te rohe o Ngāti Kuri. Hārata Brown, Te Karere.